Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. IDB bigi grontapu banyi agri fu yepi Sranan nanga wan moi pisi moni fu seti san wi e kari openbaar bestuur so bun, a fasi fa a kondre mu tiri nanga fa ala sani mu opo gi ala sma fu si. So fu seti a tori disi, Sranan sa kisi a okasi fu leni wan pisi moni fu 150 miliyun Amerikan dala. Fu teri omeni oso de ini Sranan nanga omeni sma e tan ini a kondre, dan den poti wan moni na wan sei fu 20 miliyun Amerikan dala. Sranan nanga Guyana de safsafri e firi densrefi, e poti futu fu futu fu lusu a problema fu tigri. A pisi fu fa a quarantaine liba e waka nanga pe a e go nanga suma abi en nanga ala den sani dati na wan aksi nanga san ala tu kondre e feti yari langa kba. Now ya so dan ede e poti kaawan fu luku fa fu seti sani kon a tapu wan bun safri fasi. A Diaspora Instituut Sranan, dati na a orga di e seti wroko fu sma di e tan dya, moksi nanga trawan di abi den rutu dya ma e tan na dorosei, e sreka ensrefi gi a seminari Winawan 2.0, tu punto noti so bun. A disi sa bigin 21 fu desember de kon de, èn na wan wroko makandra fu a Diaspora Instituut Sranan, Diaspora Instituut Tata nanga a Taptu Grupu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.